Magetan kecelakaan antara supercar Porsche dengan motor Yamaha Mio di Magetan berakhir damai. Pengemudi Porsche bertanggung jawab atas musibah yang membuat pengemudi Mio terluka. Kami sudah lakukan mediasi antara pengemudi mobil dengan keluarga korban pengemudi Mio. Semua sudah berdamai, ujar Kasat Lantas Polres Magetan AKP Ega Prayudi saat dihubungi Detikcom Siar Senin, tanggal 5 Agustus tahun 2019. Ega mengatakan sebelumnya pihaknya akan melakukan penilangan sesuai prosedur, karena pengemudi Porsche mengendarai dengan kecepatan tinggi di atas 100 km per jam. Namun, setelah dilakukan mediasi antara pengemudi Porsche dengan motor Mio, keduanya telah bersepakat berdamai sehingga tidak ada penilangan. Pengemudi mobil mewah warna biru yang diketahui WN asal Jepang, kata Ega, juga memiliki SIM Siar. Untuk kecelakaan itu kita sudah lakukan mediasi. Sebelumnya sudah ingin kita tilang sesuai prosedur karena mengendarai di batas aturan melebihi 100 km per jam. Namun karena sudah berdamai, pihak pengemudi mobil Porsche memiliki surat-surat lengkap baik kendaraan bermotor maupun SIM, sehingga tidak ada penilangan, kata Ega. Ega menambahkan saat ini mobil mewah yang harganya lebih dari Rp2 miliar itu masih berada di Polres Magetan, menunggu pihak asuransi. Ini mobil masih di Polres menunggu pihak asuransi untuk dibawa ke Surabaya, tandasnya. Sebelumnya sebuah kecelakaan melibatkan mobil mewah Porsche dan motor Yamaha Mio terjadi sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat, Minggu, 4/8. Bagian depan mobil mewah itu ringsek setelah menabrak pohon mangga karena menghindari Mio yang dikendarai oleh Sumadi, 70, warga Dusun Buduk, Desa Tawangrejo, Kecamatan Takeran. Kejadian tersebut langsung viral di media sosial Facebook dan WhatsApp. Peristiwa kecelakaan yang melibatkan dua kendaraan itu hanya membuat kedua pengemudi luka ringan.